Pila na biya' unu pa amin ini. Pila na ba simana, Ar-Razzaq. 11 ini atawa 12? Yaun. Ar-Raziq. Limabay na kawan natu' Ar-Razzaq. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رزاق ويا رازق، ارزقنا رزقا حلالا طيبا. Ya Allah, dihili kami, rizki kami sa ilmu'. Ampa rizki kami sa manga rizki halal. Ampa rizki kami, ya Allah, ha taymaun mu in manga amal namu'. Bali nakari yan, hadis. Manga sabab atabukun sin Allah in amal natu'. Ika number one a sabab, taga knowledge kita. Knowledge, ilmu'. Apabila maghinang kaw sa pataka, di' da tabukun sin Allah, di'. Kailangan knowledge, ilmu'. Kaya nga in muna-muna piyangayu' sin Nabi Muhammad, اللهم ارزقنا علما نافعا. Knowledge. Ya. Pasal biya' da isab lecture ku kaniyu in way knowledge niya sa agama, way pangirab sa agama, maskin unu pa pagsambahayang, pagpuasa, pagzakat, di' da tabukun sin Allah. Total, maskin unu in pag-amal mu sa way pangirab mu, total, jahil kaw, ignorante. In katan-katan ignorante, harap pa naraka'. Yan in shortcut. Katan-katan ignorante ha agama sin Allah, agama Islam, naraka'. Maskin Muslim pa siya. Unu in dalil natu', matampal matarang, وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. In manga tau naraka', in isilawak nila, nangadji lang kitaniyu, nangadji hadja kitaniyu duun sa dunya sa agama Islam, ka nagdungug kitaniyu, na di kitaniyu makabiya' ini, sa yari kitaniyu diyangdang sa naraka'. Qur'an Suratul Mulk. وقالوا لو كنا نسمع. Nagdurungug. أو نعقل, nakapaham sa agama Islam. ما كنا في أصحاب السعير. Di' kitaniyu makabiya' ini, sa yari kitaniyu ha naraka'. Ya. In number one, a parsababan a makawa' natu' in surga', knowledge. Ya. In bagis ku sa agama Islam, biya' da isab naka-lecture ku kaniyu, pagguwa niya, pahabay niya, piyapayungan sin malaikat. Wayruun ha babaw sin dunya payungan sin malaikat. Sin nagtahajjud, sin nagsambahayang, sin unu duun, wala'. Hambuuk da in piyapayungan sin malaikat, gimuwa' ha bay niya, in kahanda niya, mangadji'. Kaya, naglilingkud siya. Biya' ini naglilingkud kitaniyu ikhlas. Way kitaniyu nakahati in katan-katan makhluk sin Allah, kahuy, isda', manga patu, manga Unu-unu na makhluk sin Allah, nagduwaa pa Allah, sa' ampun in dusa natu'. Bukun hadja manusiya', manga makhluk. Ampun in dusa niya, ya Allah, pasal gimuwa' ha bay niya, pasal manuntut sa agama mu. Okay, okay. Allahu Akbar. Ya. In manuntut sa agama Islam, maluhay niya tuud kabatukan in lawang dan harap pa surga'. Tumtuma ini tuud. In manuntut sa agama Islam, kiyasuran na sin agama Islam, di' datungan sin lian, di'. Garanti sin agama Islam, di'. Basta awn pangiram mu ha agama Islam, awn Qur'an ha lawm utuk mu, maskin in baran mu nagkukulang na, di' na makakaya, di' malian, di' malian in akal niya, di'. Kaya aturan da bi katan ta lian, magbichara, wala' ha agama Islam. Di' pangiram niya ha agama Islam. Datungan na sin malaas, magbichara na sa pataka. Ay, wala', wala' agama. In awn agama niya, maskin way na unud niya nagkukulang da kuman, in akal niya, prisku na prisku. Okay? Unu in dalil natu', si Ayub. Sobra pa sa lian bukug da kuman nakabin kaniya. Allahu Akbar. In akal, prisku na prisku. Ya. Na bihaun na panahun. Amu ini si Abi Hurairah, mufti sin Bangsamoro. Di' na makakaya tumindug, sobra 80 na in umul niya. Di' na makakaya lumingkud. Magkulang, malaingkan in akal niya, karungugan mu, in bichara niya, biya' bichara sin subul, teenager. Live na live in akal niya. Kaya, kita' niyu in kabarakat sin agama. Allahu Akbar. Ya. In manununtut sa agama Islam, umika ikhlas, katan-katan pamilya niya makabin. Ayaw putun sin Allah. Ayaw putun sin Allah. Allahu Akbar. Di' pasaran sin Allah, di', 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 di'. Unu na isab in dalil natu'? Katumtuman niyu in amu ini, amu ini si Musa iban si Haidar. Di' ba awn kaligad? Di', digpi', kuwan, unu ba ini? Kural, kaligad. In katan manga tau di' makaya kamabugat. In kural yaun, wayruun makakaya. Katan manga tau, di' makaya. Malaingkan in tau sa kawman yan, purus kuriput. Dimatung si Musa iban si Haidar duun, magpangayu' hadja tubig. Way tubig. Makita' nila bisita niya yaun na sumud pa bay manambul. Laung sin, pakialabayan nila in yadtu. Amu ini kural yadtu kaligad. Laung sin Haidar, "Ikur. Aku lang in bahala'." Tuud niya, nakabuntul. Laung sin Musa, "Unu na mamu ikaw ini, Haidar? Mayta' tiyabangan mu in manga tau kuriput?" Magamba laung niya, ba'gu natu' tiyabangan sila yan, nagkondisyon kita, nu sa painumun kita sa tubig atawa pakaunun kita. Duun na timubtub in pagbagay nila sa kani Musa. Kay in agreement, katan-katan hinang hi Haidar, medyo di' makaun sin akal hi Musa, di' mag-us-us, magkustyon. Tagad na ku, ka-explain ku kaymu. Yadtu, automatic mag-react si Musa. In bangka siya katan, liyarak niya ba'gu. Laung sin Musa, "Naunu na kaw yan, Haidar? Manunud di' tagdapu sa." Pagdatung sa bata'-bata', 10 years, nagpanayang, pikul niya miyatay. Pikul hi Haidar. Nag-react na isab si Musa. "Unu na kaw," laung niya, "Haidar, piyatay mu in tau way sala', bata'-bata'." Laung niya, "Di' ba nag-agreement kita sa ba'gu kaw, ba'gu ta kaw tiyabuk, mag-iskul kaku'?" Na no question. No question. Na laung niya, "Pasensya mu na," laung, "kiyalupahan ku." Supaya laung niya makapangasubu aku laung niya sa ikatulu, na, putasan aku. Putas na aku. Na, na biya' yadtu di' ba tuud sa kawman manga kuriput. Nangayu' sila sa painum, iban pamainit pagkaun, kahiyabti ka nagpapanaw. Laung sin manga tau, wala'. Makita' sila sumug sa lawang sin bay, tambulan. Na, naparukuli may kawman sa amu ini nagligad iyagun. Laung sin Haidar, "Alis kamu, aku'y bahala'." Laung ni Musa, "Unu na kaw," laung ni Haidar, "manga tau ini kuriput, maskin tubig di' kita painumun. Mayta' tiyabangan mu?" Allahu Akbar. Laung ni Haidar, "هذا فراقي بينك." Di' na kita laung niya maghati, magputas na kita. Malayngkan laung niya, ba'gu kita magputas, isalasay ku kaymu in katan-katan hinang ku yadtu, biya' di' makaun sin akal mu. Taniyu. In bangkay yadtu laung niya, biyuslut ku, na awn duun labayan nila a datu'. Hati niya sultan. Katan-katan lumabay duun a bangka', kawaun niya, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', sa in bangka', way sala. Allahu Akbar. Hati niya hari. Hangkan yadtu laung niya hinangan ku sala, ka supaya di' makawa' kanila. Allahu Akbar. Kaya, pasal na isab laung niya sin bata' ba yadtu pikul ku miyatay. Pagkalaggu' niya laung niya, marā niya in ama' niya, iban ina' niya pa naraka'. Pasal laung niya magsulaka'. Hangkan da laung niya pikul ku. Sambiyan da laung niya sin Allah, sambiyan sin Allah laung niya. Allahu Akbar. Pasal na isab sin amu ini. Kura yadtu kaligad, na awn laung niya kanz. Hati niya, tiyatau sin duwa maas duun a biya' alta'. Ha lawm yaun laung niya. Bali laung niya in maas niya in manga bata' ini, miyatay na. Ubus sila yaun, kulang pa in akal. Bukun pa tuud sila baraakal. Pasal laung niya in duwa maas yadtu laung niya ibadat, ina' iban ama' niya ibadat. Diyaak aku sin Allah sa ipabuntul ku ka supaya di' makaguwa' in alta' yadtu. Kaw makaguwa' na akalan sila sin manga lasa nila. Pasal way pa. Uli na kawan na turun, apabila in duwa maas, ka nag-ibadat, marayaw in agama, laung sin Allah, aku bahala sa pamilya. Bal pamilya mu. Allahu Akbar. Ha? In meaning niya, mabaya' kaw muntul in pamilya mu, mangasibi pa sila, kasigurado tuud na matay man kaw. Kaya, wayruun katu' taniyu makapamung sa, "Di' aku matay di'," sigurado yun. Kaya, amura ku may diperensya, unu makabin mu in anak mu, malaggu' na atawa asibi pa. Para. Pero sa kamatay, wayruun duwa-duwa. Wayruun duwa-duwa ni matay kitaniyu katan. Allahu Akbar, ha? Apabila in nakabin pamilya mu, medyo tagilid, ubus marayaw in agama mu, pabuntulun sin Allah. Tumtuman niyu tuud. Pero apabila in maas duwa, ka wayruun agama, in makabin anak niya, tulibagbag. Bay. Yan na lang in surga'. Kung mabaya' kaw, sa dumayaw in pamilya mu, ha ulihan sin kamatay mu, pagpabuntul ka lang. Pag-agama kaw mabuntul, pagbichara kaw mabuntul. Yan. Amu na yan in pusaka'. Mas marayaw pa sa alta'. Mas marayaw pa sa lupa'. Allahu Akbar. Pabuntul ka lang. Straight. Kaya? Bali, bihaun, yari kitaniyu bihaun sa ika-20 na sin Sha'ban, mari manga makaminsan da kitaniyu hadja magsunud Ahad lang. Kaya, hati niya 20, 19. Ya. Na pasal dumatung katu'niyu in Ramadan, na in bayta' sin Rasul, رغم أنف امرئ. رغم أنف امرئ. In meaning sin رغم أنف امرئ, apabila agarun natu' in meaning sin Arab yan na رغم, manusiya' laung niya, ini panaw niya in, hati niya ngilung niya in, ini kuwan, ini sumu, ini kuwan niya ha lupa'. Yadtu kinaya sa agama Islam sa wayruun dignity niya tau. Hati niya, lusak, mababa' manusiya'. Kaya biya' kahantang amu ini abnormal yaun na nagpanaw, katan kitaniyu, di' mabaya' umatud kaniya, di' mabaya' dumaun magbichara, pasal mabahu'. Laung sin Rasul, ragma ampun bariya. Dimagpak in kinadaun, kinabagsak sin manusiya'. Dimatung kanila in Ramadan, wala' sila nakapag-ibadat. Wala' nakapagsambahayang, wala' nakapanara kay awn sin niya. Laung sin Rasul, ragma. Biya' kahantang ini, butang niya in simud niya, iban ngilung niya pa pisak. In meaning sin Rasul duun, kinaya, pasumbingay. Sa' manusiya' wayruun pus niya tau, in manusiya' dimatung in Ramadan, di' makapuasa, di' makasambahayang, di' makapanaraka, hati niya di' makapag-ibadat. Mao biya' na manga manusiya'. Ya. Apabila dumatung in Ramadan, dukalan. Mayta' na isab ini laung niya, di' na isab kita kumaun. Ya. Yan na in parkala' niya. Mayta' na isab ini laung niya, di' na isab kita makatug. Allahu Akbar. Ya. Apabila in manusiya', hambuuk lang, tumtuman niyu in kumusug in pag-ibadat mu sa dunya. Hambuuk lang in tumtumun mu. Si malakal maut. Hambuuk lang, shortcut lang. Apabila mabaya' kaw sa kondisyon in pag-ibadat mu, tumtuma lang si malakal maut. Tumtuma si malakal maut, Allahu Akbar. Hangkan na ini laung sin Rasul, من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. Hisiyu in manusiya' pangarap niya, mabaya' siya magkita' pa Allah, kabayaan da isab sin Allah siya magkita'. Hisiyu na isab in manusiya' di' mabaya' magkita' pa Allah, di' da isab kabayaan sin Allah magkita'. Laung sin manga sahaba, pasal nakatsap magtu sin manga sahaba, sa' in meaning niya, di' tuud makapagkita' pa Allah, ya tabaya' kamatay. Okay, ah? Kamatay. Na, ya Rasulullah, kami ini, na biya' way pa kamu ini mabaya' matay. In meaning niya, di' kaw makapagkita' pa Allah. Ha? Kabayaan laung niya hambuuk kamu biya' maski na subuhun mu, awn mabaya' matay. Ha? Allahu Akbar, ha? In meaning, di' kami kabayaan sin Allah, di' kami mabaya' matay. Laung sin Rasul, di'. Bukun biya' hādtu in meaning niya. In meaning niya in hadith yan na bichara ku. Apabila dumatung na si malakal maut, kamaghibal na in us sin tau, magligkat na in mata niya, ipakita' na kaniya in hawnu siya harap. Ipakita' na siya hawnu. Ipakita' na kaniya in kimugdan in pag-agama. Ipakita' na kaniya in lanab sin susungun niya. Ipakita' na kaniya in dunya CR. Apabila ipangatud mu sa dunya ka CR, nahipus sin mabahu', ubus, awn timatagad kaymu, abay. Sobra pa sa subdivision, sobra pa sa Malacañang, sobra pa sa Marco Polo. Yadtu malanab. Unu in mabichara mu? Ya Allah, kawahan aku. Ya Allah. Yadtu kabayaan ku na. Hangkan in Nabi Muhammad, amu in nagsakaratul maut siya, unu in naiyan niya? Unu in naiyan sin Nabi Muhammad, sa' ipakita' na kaniya in unu in kasungan niya. Unu in nakabichara niya, إلى الرفيق الأعلى. Ya Allah, mabaya' na aku madtu sa manga kabagayan ku sa taas. Allahu Akbar. Mabaya' aku, ya Allah. In katan kitaniyu, apabila nag-amal marayaw, kimugdan, surga' in ipakita' sin Allah kaniya. Ha? In pangatud mu sa dunya, basura. Unu, di' kaw mabaya' matay. Amu yan, meaning sin Rasul. Apabila mabaya' kaw sa yan na area, yan na oras. Ha? Yan na timpu kaw mabaya' kaw. Na laung sin Allah, welcome, kabayaan ta kaw, ya Allah. Kari na kaw. Allahu Akbar. Apabila na isab way kimugdan in amal niya. Allahu Akbar. Nagsambahayang wala' kimugdan. Atawa wala' na nagsambahayang, mangiadat. Apabila magsakaratul maut na, ipakita' na sin Allah, unu in nagtatagad kaniya. Naraka hangi'-ngi'. Manga malaikat nagdara batuta. Allahu Akbar. Na unu in mapamung niya, "Ya Allah, ayaw pa. Dihili pa aku," laung niya, "Ya Allah, tiyu'-tiyu' ka, di' pa aku mabaya' mata." Na laung sin Rasul, di' siya mabaya' matay, di' siya mabaya' magkita' sa Allah. Na laung sin Allah, di' da isab kita kabayaan. Ini na hadis duun sa pagdatung sin. Allahu Akbar. يوم يكشف عن ساق, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Apabila laung sin Allah kaw magsakratal maut ka na, in katan-katan nakagaib yaun, na ipakita' ku na kaymu, except, yadtu biya' na Allah. Amu ini biya' naghibal ni unu, hati niya biya' nagkuan in nyawa niya, naghibal na. Ini na panahun, di' na makabichara. Di' na makabichara. Di' na, di' na, maski unu ipagsalam mu. Aturan isung matay ka biya' kiyublaan. Hati niya biya' aturan di aturan ni bayhu niya biya' kiyublaan. Hati niya biya' di, biya' maymuhtang. Pasal nakita' niya na. Nakita' niya, Allahu Akbar, Allah. In kapir, makapamung siya, "Ya Allah, dihili aku, minit ka, sumud aku sa Islam. Pagsahada na aku." Laung sin Allah, "Way na oras." Tama si Piraun. Piraun na. Hati niya sung na siya matay kan, nahipu' na sin tubig in ngipun, ngilung niya, iban simud niya. Nakapamung siya, "لا إله، آمنت بلا إله، آمنت بما آمنت به بنو إسرائيل." Nagkaagad na aku sa Tuhan sin Bani Israil. Si Israil, si Musa. Allah. Allah. Laung sin Allah, "الآن, bihaun pa. قد عصيت من قبل, mangi' kaw usug tagna'." Pasal nag-claim siya, siya in Tuhan. Katan si kapir, si munapik, si magsambahayang duun sa pagkamatay yaun, ipakita' sin Allah hunu siya. Allahu Akbar. Aturan niyu, in lasa niyu, di' mag-agama, di' magsambahayang, sa oras sin matay siya, unu in bayhu niya. Awn yan makatuin. Oh, Allahu Akbar. Pasal bisas niya Allah. Oras sa sung na kaw matay, ipakita' ku kaymu in katan gaib. Surga', pakuburan, pagtimbang, pagtaytay, ipakita' ku kaymu katan, laung sin Allah. Biyasa tawi di' mu makita'? Allah. Allahu Akbar. Okay, ha? Na jagahin niyu ba? Jagahin niyu, in lasa niyu, amatay, aturan niyu. Amu ini biya' tau in nakiyublaan, namatay na sadja. Amu ini manusiya' biya' umatud, biya' malawas sa sayu'. Na laung mu matay na. Pasal nakita' niya na in. Nakita' niya na in katan susungun niya. Katan unu dumatung hangkan dumatung pa kuburan atawa unu. Kita' niya na. Allahu Akbar. Ya. Na mismu Allah namayta' sa Suratul Kahf, فكشفنا عنك غطاءك. Sa oras laung sin Allah, dumatung na kaymu malakal maut, kakawaun na kaw, abrihan ku na kaymu laung sin Allah katan gaib. Hati niya in gaib ini bihaun, pakuburan. Way kita na nakakita'. Kaya, ha mahsar, amu ini pagtayma' sa kitab yan, pagtimbang. Way kita na nakakita'. History lang, gaib. Allahu, pagtaytay. Allahu Akbar. Gaib katan. In amal natu', tiyabuk pa sin Allah atawa gaib. Duun sa kamatay in resulta. Allahu Akbar. Duun sa kamatay. Ya. Na, hangkan yadtu, insya Allah, mura-murahan, pila adlaw yan dumatung na in bulan sin Ramadan. Gold sa manga pangatayan sin baraiman, pasal masuk tuud in surga', in surga' iyukaban, in naraka tiyatambulan, iyukutan in manga saytan natu'. Kamu na in problema man saytan ini. Pinaka problema pasal kuntra natu', plus di' natu' makita'. Simpi ta kuntra in, kuntra mu laung sin Allah, إن الشيطان كان لكم عدوا. Mismu Allah nag-declare kuntra mu. Ya Allah, biya' ini ka kuntra namu' sa di' namu' makita'. Allahu Akbar. Hangkan yadtu kailangan katan hibal awn. basahun. Pasal laung sin Allah, in saytan yan, iniga ku sa power. Malaingkan kamu manga manusiya' magdihil sa power kaniya. Wayruun, إن كيد الشيطان كان ضعيفا, mismu laung Allah namayta'. In saytan yan, laung sin Allah, makaingat kamu hadja, pinakamalamma. Pinakamalamma. Kumusug lang siya. Umi kasupultahan mu. Allahu Akbar. Di kasupultahan mu. Laung niya. Di' power laung niya. Unu in supultahan mu? Ha? Pangayuan mu in pakuburan. Laung niya, okay. Pangayuan mu in jin. Pangayuan mu in malaikat. Laung niya, okay. Dihil kusug. Kaya, di ba, adat sin manga kamaasan apabila awn kahuy, kada dum, awn duun manga dugaing, na apabila lumabay kaw duun, na lumabay kami mari, manga inda, manga utu'. Tabiya' laung niya. Na laung sin saytan, ayus, dihil mu aku power. Kay meaning niya, miyuga kaw kāku'. Amu ini meaning niya. Apabila mabuga kaw kaniya, laung niya power. Okay, rami katuan mu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Laung niya, way power tari. Bismillah, kumaun. Laung niya, way na. Hiyabdi na kita. Pasal di' na siya maka. Pagsuun mu pa bay, Bismillah, Assalamu alaykum, laung sin saytan, palpak, hiparkala' ta. Di' na kita makatug. Ya ba ini? Allahu Akbar. Okay, rami ka pagsuud mu pa bay. Good evening, maayung buntag, maayung gabii. Laung sin saytan, ayus. Allahu Akbar. Kita' niyu, ah. Hangkan na, awn yan mayta' bu katu'taniyu. 24 hours, nagkalu hadja in pamilya. Nagkutkuta in ama' iban ina', u bukun ina' ama' na anak atawa ina' niya. Nagkutkuta, wayruun. I-check niyu. I-check niyu. Wala' sa atu nagbasa sa pagsud ha bay. In manga hinang ha bay, walay wayruun biyabasa. Wala'. In ha lawm sin bay, rak. Atawa in the awal. Wala', Allahu Akbar. Ha? Kalangan na tau Sug, wayruun Qur'an. Allahu Akbar. In resulta, hipu sin saytan. Allahu Akbar. Dihilan sin ama' in mata yaun, dihilan sin saytan, in mata niya sa mangipangatud niya sa asawa niya. Maskin tiyu-tiyu hadja parkala' nagselos, tiyapling in asawa. Allahu Akbar. Hangkan yadtu awn Tausug nag-text kāku', di' ku ingatan, di ha Davao yan Tausug atawa ha Jolo. Ustaz, in pangasubu ku kaymu, in bana ku ini, tiyapling niya aku laung niya. I-lecture mu pa laung niya sa ustaz, sa lecture mu in bana, di' makanjari manapling sa asawa. Allahu Akbar. Wala' ha agama Islam. Way lamud niya sa qabiltu. Kay namun in usug manu pebetiyaw na, laung niya qabiltu. Way lamud duun in tapling. Wala'. Way lamud duun in tapling. Tumtuman niyu, ah. Sa sariya sin agama Islam, apabila maabut sin lima, maabut sin bana in asawa niya sa lima, pwede na mag-intervene, laung sin English, in maas sin babai. Pwede. Pwede. Amu hadja bawal, no? Mikabichara lang. Discuss, ayaw maglamud. O kaya, oras sa maabut na sin bana in babai, lasa mu babai sa suntuk tapling. Iyaw kina sin agama Islam, sumud kaw pamilya. Bukun ku kiyapaasawa sa anak ku yan, taplingun mu, sipaun mu. Allahu Akbar. Ibalik mu kāmu'. Allahu Akbar. Timugut kami sa mabana mu, ay maasawa mu. Hapa malabay dahun mu sa marayaw. Allahu Akbar. Dihilan mu parasahan. Bukun dihilan mu suntuk. Tumtuman niyu tuud. Hangkan na isab yan, subay kamu manga babai, subay kita na awn manga anak niya, na hambuuk yan na i-check natu' sa pamilya sin usug. In usug yan, unu in tabiat niya. May in ama niya wayruun, amu ini naghubag, hubag in, istri maghubag in mata sin asawa niya. Alaw, ay, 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 ay. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na biya' da isab lecture ku kaniyu, anak natu' usug iban babai, kailangan tabangan natu', advice. Sa' di' natu' siya papasaran niya. Unu in kabayaan mu tu na, o, agad na kayo. Kana-kana in kabayaan niya, awn manuntuk. Allahu Akbar. Maproblema kita. Okay? Ya, na biya' tu inda, ikaw na nga subu, nakalamud ku bihaun sa lecture ku ini pasal sin bana manuntuk, wala' sa agama Islam. Tumtuma na tuud. Wayruun basis niya sa agama Islam in pwede maabut sin lima sin bana in asawa niya. Wala' sa agama Islam. Di' pwede. Kaya, di' pwede. In bayta' lang sin agama Islam, apabila ma-high blood kaw sa adat sin asawa mu, na di' mu kaya sa di' kaw maghibuk, guwa' kaw ha bay. Guwa' kaw sa bay, Allahu Akbar. Ya. Di' mu makaya sa sabar pasal, kamu na isab manga kausugan, wayruun babai sa dunya perfect. Hati niya, way sala niya. Wayruun. Kaya, na duun makita' in pagkausug sin usug. Kaya niya biyabay, kaya niya mag-repair. In bingkuk yaun. Allahu Akbar. Unu di' mu kaya, na ikaw in usug a piki. Piki a usug. Ya, pero bang kaya mu, ayan, alhamdulillah, usug a original. Usug a original. Ya, balik-balikan natu'. In Ramadan, iyukaban sin Allah in lawang sin surga'. Manga tiyu-tiyu hadja, manga hinang mu marayaw, surga' na kaw. In kalawang-lawangan sin naraka', in lawang sin surga', pila pa in lawang sin surga'? Walu. In lawang sin naraka', pitu. Tiyabangan pa kitaniyu sin Allah, iyukutan in. Unu in dalil natu' sabunnal tuud yan a hadis. Kada Ramadan aturan in manga masjid. Hipu'. Pasal iyukutan in. Ay na. Di' magsambahayang niya tu, mauna pa magsambahayang. Magkupiya, iban magbagyu sa marayaw. Pasal daw ukutan in. In problema, pag-ubus mag-Hari Raya, iya, biya' kinuan na, unu ba, yun si sin, kuan na laung niya, free na kaw. Ana, magbagay na isab sila sa amu ini saytan, amu ini tau yadtu, na yadtu, lisuan na siya magsambahayang. Di' na siya magsambahayang. Mangina isab in adat niya. Yan in problema. Pasal katan-katan kitaniyu, wayruun naligtas kātu'niyu, katan awn saytan niya. Maski Nabi Muhammad awn. Maski Nabi Muhammad awn saytan niya, miyamagad kaniya. Naku, Allahu Akbar. Amu hadja na naka-surrender. In saytan sin Nabi Muhammad, nakasud sa Islam. Simud siya. Mayta' yadtu? Wayruun lawang a kalabayan niya sa satun ni Nabi Muhammad. Mayta' yadtu sa 24 hours, di' maig sa simud sin Nabi Muhammad in panumtum pa Allah subhanahu. Katan hinang niya, sumud siya, o manga basahun. Hati niya, wayruun lawang a kasuran sin saytan, wala'. Na laung niya mag-surrender kita kaw. Magsada. Allahu Akbar, ha? Hangkan kailangan tuud sa kada isa kātu'niyu alert. Alert. Karugaing pa kontra mu magsismis kaymu, iban mu da isab, na mas mahuli in saytan. Kay in saytan yaun, na laung sin Rasul, biya' siya tiger. Kailangan tiger, di' siya, nagtatagad na siya, hawnu makalugar. Hati niya, medyo malipat in amu ini kanding niya, unu atawa unu duun, assault. Assault magtuy. Na laung sin Rasul, biya' diin saytan. Sa 24 hours, yaatud ka hadja. Apabila na-high blood kaw atawa wala' kaw nakasambahayang atawa wala' kaw nakatumtum pa Allah, assault. Yan, in kahunit niya. Kaya, hangkan na, kailangan tuud in alert kitaniyu, i-training natu' in sarili natu', sa katan hinang natu', ubukun kitaniyu makasabbut sa la ilaha illallah, na salawat pa Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ha. Laung sin Rasulullah, amuna yan in tested a makaig sa problema. Pataurun mu in salawat pa Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Maski na unu, wayruun oras niya. Naglilingkud kaw, nagkukulang kaw, nagkakaun kaw, nagdarak kaw, nagluluto kaw, Allahumma salli ala Muhammad. Pila ra? Allahumma salli ala Muhammad. Na laung sin Rasul, mika 24 hours ka, di' maputas sa simun mu pagsalawat kāku'. Na laung sin Nabi Muhammad, way na problema mu. Way na. Na-solve. Allahu Akbar. Ya. Ready kitaniyu na in pag-welcome natu' sa Ramadan, katumtuman niyu tuud, in umbul satu, ipag-welcome sa Ramadan, before Ramadan, mataud in ibadat ta, iban maputi' pangatayan ta. Yan ipag-welcome. Hati niya bihaun, pag hini-hini na kaw magpataud sa ibadat, manga sunnat, biya' yan. Ha? Bus, pag hini-hini na kaw biya' maulung sa pagkahini, ha? Ha? Maputi' pangatayan mu. Pagdatung sin Ramadan, di' ka kabugatan. Anad na kaw, di' ka kabugatan, di' ka makareklamo. Ha? Hati niya magsahul, na-training kaw na magsambahayang sa manga witr, manga tahajjud. Pasal pagdatung sin Ramadan, di' na kaw, unu ba ini, di' na kaw mabigla kaw. Asal na kaw nagbati. Allahu Akbar. Amu yan in ipag-welcome sa Ramadan. Kaya, bukun mahipuun in pressure sa manga isda', manga kuwan, di' bukun. Sabab yadtu di' kaw makabati, pasal kiyasarapan kaw. Allahu Akbar. Yadtu, ah. Mag-prepare isab kitaniyu sa manga pagkaun, kamamaya kita, kumalaingkan, duun na ulian lang, in number one, pataurun in pag-ibadat. Ya. Bali, yari kitaniyu bihaun sa topic natu' ini, Razik. Lima baya simana in nakawa' natu', Razak. Ya. Meaning sin Razak, guarantee sin Allah in katan-katan kitaniyu awn rizki. Di' kaw matay sambil awn pa rizki. Okay, okay, ah. Amuna yan in laung sin Arab, mutalaziman, di' magputas. Rizki iban ajal. Rizki iban ajal, hati niya biya' tubtuban sin nyawa mu. Pasal istiri yan magtanawagay. Laung sin umul mu, awn pa nakabin rizki. Atawa medyo mataud pa. Ala, laung niya, mahaba' pa aku. Okay. Mahaba' pa aku, laung sin. Allahu Akbar. Kaya, di' kitaniyu matay ha lugal sin awn pa. Apabila miyatay na kaw, total, walay na. Hangkan na yan in tau matay, maski in mu kasungit mu sa biyugbug, isukan niya, pasal bukun na. Bukun na rizki. Di' na. Allahu Akbar. Pakaunun mu. Wa, isukan niya. Kay pasal bukun na kaniya. Bukun na kaniya. Naubus na. Ubus na rizki. Yan, intindu ka? Di' pa matay in usug iban babay ha babaw sin dunya. Ha lugal sin awn pa. Hangkan na makainu-inu, ah. Awn malugay na tuud nagkukulang, bukug na kumain nakabin, wala' pa miyatay. Pasal way pa. Way pa naubus in. Awn na isab yan nagpapanaw, bigla nalingkad miyatay. Ha? Unu na isab in tindug natu' duun? Bukun heart attack, bukun unu duun. Way na. Allahu Akbar. Biya' tu in tindug natu' para kita makarelax. Allahu Akbar. Ha? Kaw biya' na. May makusug, may baran niya tu, nagbichara pa kami kaina. May tu miyatay na. Ubus na. Mag-unu pa kita. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, inna lillahi wa inna. Awn na isab yan nagkukulang pila tahun na, wala' pa. Mataud may pundu. Mataud may pundu niya. Allahu Akbar. Ha? Yan in makasolve sa problema natu'. Di' kita masusa. Kaw man yan manusiya' magsilawak. Ito, tumiyatay, magkutsuk, way sakit niya. Hoy, naubus na rizki niya. Allahu Akbar. Meaning niya, di' kita makasilawak magtangis sa 24 hours. Di' mu matabuk, unu, dihilan mu sa rizki. Allahu Akbar. Kaya, yan in akida natu', ah. Razzaq, nakawa' natu' lima beses simana, in meaning niya, naka-plaster, ini-plaster niya, bawat isa sa atin, kada isa katu'taniyu in. In kada rizki, sulatan na, sa laung niya, in tubtuban sin rizki ini, sin tau ini, 2024. Pero way kita nakahati. Awn na isab duun, nasulatan in hati niya biya' pagpunduan sa rizki niya, laung niya, 2023, sa December, maubus na in budget niya. Patay na, Allahu Akbar. Hangkan na makainu-inu. May awn pa laung niya gitiyaw duun, nagkukug. Way sila nakapag-First Night, kamiyatain. Way na rin miyatay na. Allahu Akbar. Yan in meaning sin Ar-Razzaq. Katantan kitaniyu, naka-plaster na in. Di' mu makawa' in kaku' yaun na naka-estimate kaku'. Di' ku da isab makawa' kaymu. Unu na isab in ma-resulta niya, maig in iggil mu sa taymanghud mu. Pasal duun tumubu' in iggil mu sa taymanghud mu, u di' mu matabuk in rizki sin taymanghud mu. Duun gumuwa'. Mayta' ini mataud tuud singsing ini, naku ini wala'. Oh, karupangan laung niya ini. Sambil laung niya, ngilung niya ini, biyutangan sa gold, naku ini maskin, amu in taynga ku ini wala'. Na duun na tumubu' in. Duun tumubu'. O gayru mi kapag-atud mu sa nahipu' ini, nahipu' ini, nahipu' ini yan. Na laung mu na way mahinang ta kamu ini. Rizki niya, in kaku', way pa ini. Allahu Akbar. Ha? Duwa na ku malum in nakasuwat kaku' ini. Wala'. Atawa awn pa, wala' pa dimatung schedule. Yadtu lang. Allahu Akbar. In meaning niya, sumanyang in, na mi ka magpikil ka sambil pagtug mu, maproblema kaw. Mayta' ini, Allahu Akbar. Konsumisyon kaw. Na amu yadtu makapikil na kaw, sa laung mas marayaw pa masunug in bay niya aku supaya maubus in gold niya. May na kaw. Way na kaw. Nalawa na kaw sa Pasig, apabila biya' ha yan in niyat mu sa taymanghud mu. Pasal in bichara sin pangatayan natu' sa tungud sa taymanghud tu, tulu. Hasad, ghibat, tanapus. Yan in, amu ini duun sa lawm pangatayan ta. In mangisa tu yan, hambuuk lang. Hasad. Unu in sin hasad ini? Makasud sa pangatayan mi, marayaw pa masunug in kayamanan niya yaun. Hati niya, mapangandu' in malawa' kaniya. In tawag duun, hasad. Hasad. Majangki. Majangki yadtu. Hati niya, mali maglingkud biya' yan magpikil. Ya Allah, sunugan in bay niya, unu ka supaya masunug isab kaniya. In tawag duun, hasad. Amu yadtu piyanglangan sin agama Islam. In ghibat, laung niya in bagi ku yadtu nakabilung niya sa 1000 pa malaggu' tuud. Na insya Allah laung niya maningkamut aku laung niya magdagang sa saging. Maningkamut aku maglawag sa rizki supaya aku maka urik, okay yadtu. Way problema duun. Nga, unu yadtu meaning hati, unu in tawag duun, ghibat. Ghibat. Itawag duun sa agama Islam. Hati niya mainggit siya, malaingkan bukun inggit, mapangandu' ini malaway kaymu, di' mapangandu' ini makakawa' siya sa biya'. Allahu Akbar. Maglawag sa hinang, maunu hinang, ang manga halal, supaya hadja. Basta mamiya ku laung niya, nakarasang ku laung niya, nakarasang ku. In tawag duun, ghibat. Wayruun sala niya sa agama Islam, biya' yadtu niyat. Okay, ha? Three, tanapus. In meaning sin tanapus ini, فليتنافس المتنافسون. Awn makita' mu sa taymanghud mu, bini niya malingkat, malaingkan awn da isab sin mu, laung mu, "Mamiya aku sa in, pila halga' sin kaniya yan?" 1 million. Na laung niya, "Mamiya aku 2 million." Allahu Akbar. Mana in tawag duun? Tanapus. Ini yadtu, wayruun problema sa agama Islam yadtu. Okay, ini sa kaya mu. Oh, namilung niya siya sa kotse. Innova, ba'gu, in silingan ku. Insya Allah laung niya, sunud simana in biyung ku, Fortuner. Okay. In tawag duun, tanapus. Okay. Tanapus na. Wayruun ngi' niya yadtu. Way ngi' niya pasal, wayruun ka dami kaunsin mu. Ha? Unu in meaning sin ghibat? Nainggit ka sa taymanghud mu, pero wala' kaw. Malaingkan, maningkamut kaw kalamu supaya aku makakawa' sa biya'. Allahu Akbar. In mangi'! Di' na kaw makatug sa 24 hour, kaingat mu, maglawag kaw sa parsababan na malawag kaniya in. Kaniya yadtu. Awn yadtu awn sukayan mu manakaw. Awn yadtu awn sukayan mu muldap. Amu yadtu in mangi', amu in laung niya, hasad, jangki. Jangki. Ya. Hati niya tuud yadtu sabbut ku, in bawal. Hasad. In ghibat, no problem. In tanapus, no problem, no problem. Allahu Akbar. Ya. Yan na, yan in hukuman sin agama natu', agama Islam. Okay, nakaw natu', ha? Ar-Razik. Mari na isab kita sa kuwan natu'. Unu meaning sin Razik? Balikan ku, in Razak, naubus niya na. Nagbutang in kid rizki sin kada. Hambuuk-hambuuk. Si babai, si usug, awn na rizki niya. Hangkan na yadtu in usug iban babai magtiyaun, tumaud in rizki. Mayta' yadtu? Duwa na in budget. Nanganak na isab kada tahun duwa. Timaud na isab in rizki. Pasal kada isa awn. Allahu Akbar. Kita' ba? Hangkan na, ini bawal sin agama Islam, manga duwa ra in anak unta, kari ta makayamuhi. Di' pwede, pasal kada pagguwaun sin Allah sa dunya, atawa awn na. Awn na budget. Allahu Akbar. Hangkan na di' tuud magsulut in Muslim iban Christian. Kay in Christian laung niya duwa lang. Pasal di' natu' makaya. In agama Islam di', go. Go, Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Tumaud in rizki mu. Hangkan balik ta ra di' tuud magsulut, ha. In Muslim, pagpataud sa rizki, mataud in. Allahu Akbar. In Christian, tumaud in rizki apabila tiyu-tiyu in. Di' da ini pagsulut sa yan akida. Allahu Akbar. Pasal in Muslim, dakula' in pangandul pa. In Christian, awn pangandul malaingkan wrong. Kay piyangandulan niya si Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Na, pwede na. Allahu Akbar. Okay, ah. Ar-Razzaq, balikan ku, para clear. Ar-Razzaq, siya in nag-budget sa kada isa. Bali, naka-lecture ku kaniyu in pagrizki sin Allah, awn in rizki niya a general, way pagpi', lamud in Christian. Awn in rizki niya exclusive lang. Okay, ah? Katan-katan makasupport sa baran, general, way pagpi'. Katan-katan amu in makarayaw sa baran, way pagpi'. Si magsambahayang, si di' magsambahayang, laung sin Allah, kawa'. In exclusive lang, rizki sin pangatayan. Unu in rizki sin pangatayan? Agama sin ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagpi'un lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskin Muslim, bukun katan-katan dihilan sin Allah ha rizki agama. Awn agama niya, malaingkan sindikato. 73 laung sin Rasul in mahinang in agama ku sa dunya. In 72, sindikato. Hambuuk lang in, correct. Unu na, hambuuk lang nga grupo dihilan niya sa agama mabuntul. In 72, laung katan. Laung katan. Hangkan na, mataud sa dunya nag-agama sa agama Islam, malaingkan tiyu-tiyu ra in nangumput. Tiyu-tiyu lang in miyagad. Balikan ku, ha. Mataud sa lawm sin dunya in nag-claim sa Muslim. Malaingkan in miyamagad, tiyu-tiyu lang. Tiyu-tiyu lang. Bukun katan Muslim sa dunya, miyagad sa agama Islam. Tangaan lang. Unu in dalil? Mataud ra Muslim, malaingkan di' magsambahayang. Di'. Ya, mataud Muslim, wala' miyagad in pangaddatan niya sa agama Islam. Malaingkan Muslim. Hangkan in shortcut niya, mataud nag-agama sa agama Islam, malaingkan tiyu-tiyu ra in miyagad sa aturan sin agama Islam. Okay. Kaya, unu in meaning sin Razzaq, siya in nag-budget. Kaya, ini garanti niya in kada isa katu'niyu. Di' matay, sambil niya umubu sin. Ya. In katan katutan niyu, naka-budget na. Hangkan na, ayaw na kaw mainggit. Ayaw na kaw mainggit, Allahu Akbar. In rizki sin taymanghud mu, never mu makawa'. In rizki ku, never niyu. Yan in akida makarayaw sa. Malaingkan hikatan-katan kitaniyu maghibal. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. In dunya laung sin Allah, kailangan action, hibal. Hibal laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' mu makawa' in kabayaan mu sa dunya, ya sa tabi na mag. Allahu Akbar. Usug mangasawa. Unu, tumabuk in maas sin babai sa wayruun hiyunsud mu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukun na usug yaun ini maya, unu ba yan? Ini tawakim, ini dihil. Bukun na usug. Allahu Akbar. Kailangan magparkala' kaw, umunsud kaw. Kaya, na kailangan na isab hibal. Magpatindug kaw sa bay, kailangan na isab hibal. Pasal wayruun magdihil kaymu duun in paghinang mu bay. Yan in meaning sin, يا أيها الناس إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Kita' na man bu, mika puas subu, ha. Katan nagbagyu, gimuwa' ha bay niya lima, nagpanaw. Ubus, di' magsibu' in hibal. Awn yadtu harap pa palingki, awn yadtu harap pa airport, awn yadtu harap pa dagat, awn yadtu harap pa unu ba yan, opisina, awn yadtu harap pa masjid, awn yadtu harap sin magda'wa. Kita', di' magsibu'. Di' magsibu'. Allahu Akbar, ha? Malaingkan laung sin Allah, hambuuk da duun hitabu ku laung sin Allah, hinang nila yaun. Si unu in hinang, in niyat niya harap maripak, kaku'. In katan niya reject. Allahu Akbar. Kita' niyu, ha? Bihaun puas asar. Katan manga tau naghibal. Na in kamu, naghibal harap pa kain. Allah. In kaibanan namalingki. In kaibanan nag-mall. Ha? Allahu Akbar. Ginis-ginis sa laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah, hambuuk lang in tabukun ku. Pasal laung sin Allah, patumtum. Katan kamu in naghibal sa 24 hours. Katan kamu in bagsak niyu, harap mari kaku'. Si uldapar, naghibal. Si mangangakkal, naghibal. Kaya, si nanglung, na, Allahu Akbar. Si naniknik. Alta' sin taymanghud niya supaya hadja makawa'. Laung sin Allah, go. Malaingkan in tubtuban mu. Allahu Akbar. Di' na kaw malintas laung sin Allah. In kimugdan laung sin Allah, in amal niya kiyabayaan ku, dumatung kaku' laung sin Allah, irihil ku kaniya in kitab niya, ay ni surat kiraman katibin sa in right. Allahu Akbar. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا. Apabila laung sin Allah, kaiduhal ku sa manusiya' ipun ku in kitab niya ha right in makakawa' niya. Na siyempre, in manusiya' yaun, bukun perfect, mataud in hinang niya mangi'. Malaingkan in last laung sin Allah kiyalabayaan ku, right. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Tutalun ku da isab in manga hinang niya yadtu mangi'. Tutalun ku laung sin Allah. Malaingkan in pagtutal ku kaniya, maluhay. Maluhay. Bukun biya' pagtutal sa in makakawa' niya sa kitab niya left. Biya' diin, in pagtutal sa in nakakawa' niya kitab niya right, biya' TV. Nahinang mu ini, ha? Huun, ya Allah, huun. Nahinang mu. Hati niya biya' palabay lang. Nahinang mu katan yan. Laung mu sin laung sin tau. Huun, ya Allah, nahinang mu. Na laung sin Allah, bihaun, iyampung ku na itu katan. Surugan aku. Ipakita' lang kaymu. Oh, biya' TV. So, upama ini makakawa' mu, left. Pagbasa mu, way na pag-asa ku ini makasurga'. Laung sin Allah, kari kaw kabistahun ta muna in amal mu yan. Basi laung niya maka-jackpot pa kaw sa makasurga' kaw, Allahu Akbar. Na malugay. Pasal mag-discuss. Hoy, nahinang mu ini? Wala'. Bahala' ku na hinang yan, ya Allah. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, di' ka magkakaji ini suwati. Laung niya, di' ba Allah ikaw mabuntul kaw? Laung sin Allah, huun, mabuntul aku. Na laung niya, kabayaan ku ba, in taymaun mu, unu in bichara ku? Pasal aku in naghinang. Unu in bichara ku, saksian ku, hinang ku, tabukun mu, ka mabuntul kaw. Na laung sin Allah, huun, biya' yadtu na lang. Mabuntul aku, in katan-katan, taymaun ku, katan bichara mu. Okay na kāku' laung sin Allah. Amu yadtu, tambulun na in. اليوم نختم على. Tambulun na sin Allah simud kaputingan. Daku na sin Allah magbichara in lima niya iban manga siki niya. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, unu pa in lawagun mu sa iyagad ku na in kabayaan mu, in pabicharahun ikaw. Na mayta' agas-agasan in lima niya. Mayta' kamu yan nagbichara sa biya' yan, way na kamu nagulug-ulug. Allah. Sumambung na isab in lima, sumarap kaniya. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Way mahinang natu', pare. Pare pa tuud, pasal laung niya, diya kami sin Allah magbichara. Way lintas. Allahu Akbar. Bihaun ini sa dunya. Ana migyo di' pa kasakpan ka, mataud in manga bichara, mataud in manga paligut sin bichara niya. Sa adlaw kiyamat, اليوم نختم. Dugaing ipag, unu ba yan? Unu ba ipagkuan, ipagkuan? Scotch tape duun dugaing. Kadu ha dunya makaya paguntingun. Duun sa adlaw kiyamat. Flat, malaway simud, may flat. Maski unu ipag, di' na makabichara. Allahu Akbar. Malugay. Allahu Akbar. Na, laung sin Allah, nakakawa' kaw sa sin sa biya' ini tahun. Huun, ya Allah, nakakawa' aku. Allahu Akbar. Huun na mu kiyawa'. Biya' diin in pangmalabay sin pagkawa' mu. Biya' diin in pangmalabay sin paggastu mu. Hangkan na laung sin Rasulullah, siyu in biya' yadtu in pagtutal kaniya naraka. Basta tutalun ka sa adlaw kiyamat, ka magsambungi kamu sa Allah, naraka na kaw. Pasal in pagtutal sin Allah sa makasuruga', biya' TV lang. Nahinang mu? Huun, ya Allah, nahinang ku. Allahu Akbar. Umama, yan in manga hinang natu', manga mangya, wayruun nakaingat. Sikreto. Malaingkan nagtawbat kitaniyu. Malaingkan on record. Nahinang mu ini. Huun, ya Allah, nahinang ku. Nahinang mu ini. Huun, ya Allah, nahinang. Huun, katan. Allah. Ipalabay lang. Laung sin Allah. Aku lang in nakahati katiyapuk mu. Na bihaun laung sin Allah, iyampun ku na. Ini itu. Kaya na laung sin Allah subhanahu. Hangkan na, duun na isab nakaw, apabila nakahinang kaw sa mangi', ayaw mu. Ayaw mu story. Allahu Akbar. Ha? Pag-ikhlas na kaw pa Allah, tawaga in Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun na mu ini katan manga kabayagan, kapakayan mu, nakahati. Allahu Akbar. Ayaw. Yan in laung niya. Laung sin manga kamaasan, ayaw na istorya, hinang mu. Duwaa na kaw pa Allah. Pasal katan kitaniyu, wayruun katan kita, way nakahinang mangi'. In shortcut niya, wayruun. Kabugyang mu, kasubul mu. Di' makaun sin akal tay marayaw katan, hinang mu di'. Malaingkan, ulung sin Allah kaniyu, katutan niyu, dihilan pa kitaniyu chance, way pa kitaniyu miyatay. Panahun bihaun, ipangayu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, hangkan yadtu, apabila in manusiya' ka nagtawbat na, ayaw mu na kubut-kublita in manga hinang niya sa manga nauna. Bawal sa agama Islam yadtu. Apabila babai, kamataud in usug, bugyag pa siya, bihaun nagtawbat na, ya Allah. Bawal mu. Yan laung niya, kabugyag niya, oh, laung niya, sobra. Nagtawbat na itu, busug. Kaya mu pa. Ikaw in magdusa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, sa tabi, wala nag-stop. Pwede. Allahu Akbar. Apabila kabugyag niya panakaw, atawa unurun, dismusa. Sambil bihaun panakaw, dismusa. Ay, pwede mu. Halin in babai yaun na, kadismusa tuud yan. Pwede. Ugaring ka nagtawbat na. Ayaw na. Di' na pwede amu ini balikan mu, pa piyagtawbatan, di' na yaun. Bawal tuud sa agama Islam. Dusa dakula', in nagtawbat na, in naghinang sa mangi', ubus, ukadtun mu pa. Dusa dakula'. Allah subhanahu wa ta'ala. Kana tu. Razik. Na. 13 minutes aku man. In meaning sin Razik, siya in mag-release. Razaka, in Razak siya in nagbabudget. Katutan niyu, ah. Naka-format na yan. Kaya, Razik, mag-release. Razik, siya in i-release niya kaymu. Awn yadtu hinay-hinay, awn yadtu bigla. Ay, siya mag-release. Hangkan na, maski unu in makawa' mu, di' harung niya rizki, ayaw mu tuud ibaytai pasal bright aku. Atawa awn dugu' ku, lanang. Di', Allahu Akbar. Ayaw. In ibayta' mu, Allah in nag-release, nagdihil. Allahu Akbar. Miyuntul in anak mu, manga marayaw manga anak mu, nakapas sa unu-unu na piyag-iskulan niya. Laung mu, Allah. Ayaw mu ibayta' in, pasal in manga anak ku yan, manga bright ka mag-study. Di' kabayaan sin Allah yaun, in kabayaan sin Allah, katan-katan makawa' mu karayawan di ha dunya. Then, pasal Razik siya, unu in Razik ini siya in mag-, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nakakawa' kaw kayna sa 500,000. Pasal laung niya, tiyabangan aku ni, may biya' ini mayaman, tiyabangan niya aku laung niya, hangkan nakakawa' aku sa. Ayaw! Allah in nag-release, piyalabay niya lang siya. Piyalabay kaniya lang. Allahu Akbar. Budget mu asal yadtu, malaingkan piyalabay lang kaniya. Kabayaan in pagrizki sin Allah. Awn sabab. Bukun amu ini irihil magtuy. Di', awn sabab. Allahu Akbar. Awn manga sabab. Ha? Kari bukun in meaning niya in na-budget na kaymu, magtug ka lang. Di' ma-release. Atawa magmaasiyat na kaw hadja, di' ma-release. Basta in maasiyat, maka-extend sa oras sin pag-release. Tumtuma niyu tuud. Extend laung niya, extend laung pasal biya' nagdupang. Ha? Pamasa siya sa, walillahil masalul a'la, siya sa ama' nu ina', ama' nu anak. Na, laung sin anak, biyan ta kaw kana-kana sa kotse. Na naghubugan, di' ugalan in. Laung niya di' pa, dupang yaun laung niya, laung. Pasal, simulang. Allah. Walillahil masalul a'la. In Allah, apabila maasiyat kaw, ubus, naka-schedule na in pag-release, laung sin Allah, stop mu na, ayaw mu na. Ayaw mu na, ayaw mu na. Pasal nagdupang. In masipit pa duun, in nakalandu', laung sin Allah, bawi'. Bawiun. Amu in nakalandu' na kaymu. Kaya, na mataud biya' na parkala', oh, malambu in life ha dunya, income. Pagmaasiyat niya, naubus, diyagang in sakatan, manga bay. Allahu Akbar. Unu itu? Back to one, zero. Amu yan in kasimpit sin epekto sin maasiyat. Stop pa in sung i-release yadtu, in na-release na kaymu. Bawiun pa. Pagka mi kalaung sin Allah, masunurin, masunurin, masunurin. Ganapan. Ganapan pa manga bonus, Allahu Akbar. Kita' niyu. Yan, practical na lang. Allahu Akbar. Umi ka masunurin, na laung sin ama', pa masya sa manusiya', mari pa laung sin ama', biyan sa kotse, awn ba pa kapin. Allahu Akbar. Yan lang, yan lang in practical natu'. Allah, pag-agama natu' ini. Okay. Masunurin atawa masuwain. Yan, tuud parkala' niya. Okay. Ar-Razik, unu in Razik? Siya in mag-release. In Razzaq? Siya nag-budget. Balikan pag-budget niya, biya' kahantang buniga, kadtu pa sa, naka-ready pa sa buniga. Okay? Balikan pagpa-release, rugay na isab parkala' yan. In tawag sa pag-release, Razik. Ar-Razik. Ya. Hangkan na si Abdul Razik, Abdul Razzaq. Itu na, Allahu Akbar. Awn manga biya' na pangana. Abdul Razik, Abdul Razzaq. Na, ya. Na, nakawa' in meaning niya. In Ar-Razzaq, nag-budget, Ar-Razik, ya. Ini parkala' niya, mataud in untung ku ini. Pasal laung niya, biyasaan sin maas yadtu kaina maynaat. Tilawang gitu. Puwa, puwa, puwa. Nakasirik na isab, kamaas na isab in nagdihil sa rizki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha? Ayaw na magbiyadtu. Kaban mu in tindahan mu, bismillah. Ya Razik, tawaga si Razik. Siya magdidijil, ha? Ya Razik, i-release mu na kāku' bihaun in manga rizki ku, ha, sarang-sarang kāku'. Bismillah, ukabi. Allahu Akbar. Na in tindahan mu, maskin asibi, maynu-inu kaw. Pasal tiyawag mu in Razik. Allahu Akbar. Release. Yan in sikretu, bukun mamikaw sa manga ambaw, manga kuwan na maswerte kunu'. Awn biya' na manga Muslima. Awn tindahan niya, awn manga palaka duun. Mayta' yan? Laung niya, year of palaka. Hati niya makataud sa rizki. Awn nagnganga, awn pa yan piya, siyumbuan sa singku. Biyutangan sa singku in, amu in simud sin palaka yaun. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, mangkamay Allah. Pasal, nang ingana ku sa aku magdihil Razik, ubus palaka. Allahu Akbar. Hangkan yadtu ibawal, apabila managat. May asubu aku na si imam yaun, unu oras in marayaw paglaun ka supaya tumuud in makawa'. Na laung sin imam. Ala 1. Ala 1 ng gabi. Kaya, timulak na kaw sa ala 1. Nahinang mu Tuhan si imam. Bukun si imam in magdirihil. Razik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Any oras, una oras, anytime, tulak kaw, bismillah, ya Razik. Dihil kami rizki. Na, ubus in parkala'. Allahu Akbar. Kaya, unu in dalil natu'? Bichara. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, الله الذي جعل لكم الأرض. Mismu Allah in nagdeklara. Allah. Hati niya, first sa pangan niya. Ha? Apabila masabbut hi Allah, in katan-katan pangan niya, nakasud na duun. Hangkan na, apabila magduwaa kita, "Ya Allah, ya Allah, urzuqni." Pasal apabila masabbut mu in ya Allah, in katan pangan niya si Razik, si Ar-Razzaq, duun na katan. Kaya, okay, marayaw da isab laung sin Rasul, tawagun mu sa kailangan mu siya. Ya Shafi, apabila taga sakit kaw, ya Shafi. Shafi ini mangungubat. Ishfini. Ubati aku, ya Allah. Ya. Na. Mangayu' kaw sa rizki. Na, ya Razik. Razik, tawagun mu, kamiskinan kaw. Kulang in rizki mu, kada kaw magsambahayang, ya Razik. Allahu Akbar. Tawagun mu siya. Allahu Akbar. Kaw mika-ikhlas in pagtawag niya kaymu. Taymaun niya, maynu-inu kaw. Dumatung in rizki sa amin. Dayn hawnu yadtu in rizki mu, yadtu dimatung. Allahu Akbar. Pasal, tiyabuk niya in panawag mu kaniya. Ya Razik. Allahu Akbar. Na kamu aru manga tindahan niya, sabutan niyu hadja in pag-ukab, "Bismillah, ya Razik. Dihili aku rizki." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, Allah. Kaya, na kaw magkawa' sa imam, mamasa-masa pa duun sa manga opening, sa manga kuwan duun. Allahu Akbar. Mahinang kita nu Christian, may ukaban biya' uli building, na magkawa' in pari sa tubig. Haguli pu, ala, ala, niya. Unu in kuwan sin tubig yaun? Allahu Akbar. Ikaw na basahi na sa, "Ya Razik, ya Allah, pagsambahayang na kaw." Pasal tumtuma niyu in shortcut niya, in tau magsambahayang sa ikhlas, dumatung in rizki niya sa di' niya kaingatan. Di' mu kaingatan in rizki. Mayta' yadtu? Pasal in connection mu, magre-release. Pasal in connection mu, amu ini Allahu Akbar. Anytime, bilang kaniya. Allahu Akbar. Nami ka maghampit pa kaw sa manga unu, laung sin dupang, laung sin ulit tawin. Mayta', aku in mag-release, dugaing in pangayuan niya. Okay? Okay. الله الذي جعل لكم الأرض. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hinang niya kaniyu. Hinang niya kaniyu al-arda, in katan. Ay meaning niya, in kiyapapanjari sin Allah sa lupa', wayruun dugaing niya nakahanda, ya sabi na para katu', bukun para sa manga hayup, di', para katu', Qur'an. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. Ya meaning sin qararan, maskin unu in taud niyu, steady, di' maghibal. Laung niya qarar. Di' maghibal. Kaw mika, way hinang sin Allah qarar. May mataud in tau ha Davao na magbiyaan. Mataud in tau sa Cotabato, magbiyaan na isab. Di' mag-steady. Pero laung sin Allah, hinang ku in lupa', steady, di' maghibal. Allahu Akbar. Qarar. Kasupaya malanab in paghulan niyu. O hinang sin Allah, papadakun sin Allah in lupa' yan maghibal. Maghibal. Unu in maytabu' katu'taniyu, makatug kitaniyu, makakaun kitaniyu. Kaya kung ani Turkey, nagbahuy manga tau, way na nakawa'. Piyahibal hadja sin Allah sa unu yadtu, 7.8. 27 minute lang. In kiyabakan miyatay, sobra 40,000. Mataud pa way kiyabakan kari nakasukan ka nagbahu'. Piyahibal lang sin Allah sa 7 point. Na mika pahibalun sin Allah sa إذا زلزلت الأرض. Bukun point, 7.8 ka million. 100. Unu in maytabu' katu'taniyu. Hangkan na laung sin Allah, apabila diyulung ku na sa panglarak sa dunya, in babai apaduruun niya in anak niya, kaputasan niya. Di' niya katumtuman makabugit niya pasal sin. Na, sabab sin buga'. Makabugit mu. Na sa Turkey awn news. In babai nagpaduru sa anak niya, inibutang niya anak niya, naglindol, in nara niya bag, in panghati niya amu in anak niya bag. Nakabin in, pasal sin nataranta na siya. Allahu Akbar. Yadtu 7 point, na biya' dayn na mika 100 point. Allahu Akbar. Na dumatung tuud yan sa dunya, wayruun yan duwa duun dumatung. Pasal yan sa Qur'an, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Allahu Akbar. Way duwa duun yan sa may imposible. Imposible. Amu jari natu' kaingatan, unu oras, unu year. Allahu Akbar. Unu adlaw paglindul yan. In adlaw nasabbut. Year hadja in way nasabbut iban bulan. In adlaw nasabbut. Adlaw Jumaat. Allahu Akbar. Adlaw Jumaat. Allahu Akbar. Hangkan in manga kamaasan natu' Jumaat di' magpanaw. Basi laung niya dimatung in kalarak sa dunya. Way pa, malayu' pa, way pa dimatung in, amu ini manga malagkusain. Yari pa kitaniyu sa manga CB. In nakabin sa manga CB bihaun, 5% lang. Limabay in manga 95%. Way pa timagna' in, amu ini large a sign. Unu in large a sign? Dumatung si Dajjal. Dajjal hi Persia. Amu ini ulama yadtu, libat in mata niya di' magsibu'. Dumatung katu'taniyu mag-lecture, in muna-muna mag-lecture. Malaingkan awn manga miracle niya. Makapaguwa na siya miracle, ampa siya mag-claim siya in Allah. Allahu Akbar. Na mahis kitaniyu. May agi pa daw unu in kailangan mu. Laung mu, kabayaan ku ba magmilyonaryo aku, laung niya, psst, na milyonaryo na kaw. Oh, di' ku mahis. Di' ku makaagad kaniya. Sa' may bunnal. Ya Allah, Allah, Allah. Katan kabayaan mu? Allahu Akbar. Laung sin minggu manga nagkunut na. In kabayaan ku, mahinang aku balik bujang. Ada laung niya, no problem. Basta magkagad ka lang kāku'. Laung niya, magkagad, basta makabalik ku bugyang. Psst, na nakabalik bugyang. O, di' makawa', di' kaw makawa', biya' tu. Di' kaw mahis. Allahu Akbar. In sakit ku ini high blood, na-paralyze na in kabayaan ku. Uy, ikaw yan, o makabalik mu aku sa, mukmusig in baran ku, magkagad na aku kaymu. Laung niya, grabe. Nakabalik, naigin na, paralyze. Hangkan nakaytaan manga kanabi-nabihan. Si Adam sambil kay Muhammad, nakapanuysuy niya sa ummat niya. Hali ini tuud laung niya dumatung kaniyu sin Dajjal, pasal amuna ini pinakadakula' pitna sa dunya. Allahu Akbar, pinakadakula' pitna. Hangkan niya mapwede magtahiyat kitaniyu, ha? Kailangan maruami, اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا ومن فتنة المسيح. Allahu Akbar. Pasal pinakamalaggu' pitna sa dunya. Ya. Mahis kitaniyu. Ya. Sumunud na isab si kanidag ya siya. Si Isa. Si Isa in makapatay kaniya. Yan in manga large, asay na malarak in dunya. Allah, dumatung si Isa, amuna in laung sin Christian, Jesus is coming, tinuud. Allahu Akbar. Allah, in niyat niya, patayun niya si Dajjal, ibalik niya in dunya sa normal. Parayaw. Tungud in manga alta natu'. Sambil dumatung, di' natu' na kaingatan, hawnu idihil in zakat. Hoy, na tumabugal zakat, mayaman da isab aku laung niya, may tarihil mu. Yan aku. Timpu ni Isa yan. Pasal in katan tau, ma-Muslim. Di' tumabuk sa unu-unu na tau di' tau sin dunya, di' niya tabukun in Christian unu Yahudi. Tabukun niya Muslim. Bukun kaw Muslim, duwa lang idihil niya kaymu. Sumud ka sa Islam atawa patay. Yan lang in da'wa niya ha dunya. Sumud ka sa Islam atawa patay. Na di' katuan siya, pasal si Isa in power niya, mahamut mu lang in napas niya, amu in missile niya. Mahamut mu in napas niya, patay na kaw. In maabut sin napas niya, maabut sin matay. Yan in power Isa, no, di' kaw mahis, mau. Kiyalabawan si Dajjal, si Dajjal, maaguy. Maaguy, pud sa Madina, kaya, pasal makatem na si Dajjal, larakun in dunya, amu dumatung na si Isa. Maaguy si Dajjal pa Palestine, pasal kaingatan in power Isa. Apasun hi Isa pa tu pa Palestine. Na duun na siya matay. Palestine, duun siya matay. Matay na si Dajjal. Napagawa na isab sin Allah, in Ya'juj wa amu ini manga tau, manga asibi, manga larak na isab sa dunya. Allahu Akbar. Makaratung sa sapa', maubus in tubig niya. Yan in kataud nila. Allahu Akbar. Tupu ni Adam. Tupu ni Adam. Malaingkan manga jolaka katan. Hangkan na yadtu Nabi mu, laung sin Allah sa adlaw kiyamat, "Adam, pasura na sa surga' in manga tupu mu, manga apu mu, manga anak mu." Laung sin Adam, "Ya Allah, pila? Pila in surga'?" Laung niya, "Kada 1,000, hambuuk." Allahu Akbar. Unu in sukul siya? Kada 1,000 na pamilya mu, hambuuk lang in harap pa surga'. In 999, harap pa. Na biya' rin, Allahu Akbar. Na laung sin manga ulama, in 99 yadtu dagya, Ya'juj wa Ma'juj. Allahu Akbar. In 99 yadtu Ya'juj wa Ma'juj. In hambuuk yadtu makasurga', kitaniyu. Pasal in Ya'juj wa Ma'juj tupu ni Adam. Allahu Akbar. Ya, الله جعل لكم الأرض قرارا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala in lasa niya kātu'niyu, hinang niya kātu'niyu, para kātu'niyu in lupa', qarar. Steady. Allahu Akbar. Ha? Kaw mikapiyahiwal hadja, na maubus kitaniyu maproblema. Pasal in mahinang kada kitaniyu man, hawnu mataud ha lawm sin lupa' magbiyaan. Mabiya' ra ini ka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Amuna in sikritu sin maskin hawnu kaw awn bud. Pasal pabalan sa lupa' yan. Amuna ini, ini butang sin Allah, balance para magbalansin. Lupa, di' maghibal. Allahu Akbar. Tiyuksukan niya sa, والجبال أوتادا. In manga kaburan laung sin Allah, ini tuksuk ku. Unu in tuksuk, in nakataas yaun, mas mahaba' in naka. Laung niya, والجبال أو. Nakakita' kamu sa amu ini manga tent. Tent, ah. Mahaba' tuud in manga, amu ini manga ituksuk yaun na, mahaba'. Pukpukun, pukpukun, pukpukun. Sabihin in makabiin. Biyaan in nakalaum. Mahaba'. Na ampa iyukut. In amu ini tent, ah. Na biya' laung sin Allah in bud yaun. Mas mahaba' in ha lawm. Ha, mas mahaba'. Apabila aturun manga 80% in ha lawm, 20. Allahu Akbar. Mayta' laung sin Allah, supaya balance in life niyu ha dunya. Supaya balance. Allahu Akbar. Kita' in lasa sin Allah katu'niyu, ha. Kami kaway niya biyutangan bud, na problema kitaniyu sa pagpanaw. Kaya, والسماء بناء. Hinang ku kaniyu laung sin Allah in langit yaun biya' kahantang atup. Atup niyu laung sin Allah, Allahu Akbar. Ampa niya biyutangan sa ilaw. Ilaw, amuna in suga' iban? Wala'. Malaingkan, in lasa sin Allah katu'niyu, in-estimate niya in di' kitaniyu masunug. Allahu Akbar. Hati niya sarang-sarang in pasu'. Kaya, sawpama in mayta' mu sa dunya in isuka hadja sin Allah tiyu'-tiyu' kati suga', maubus kitaniyu matay. In layu sin suga', katu'niyu, estimated na yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' pwede magtaas, di' pwede magbaba', kan maubus kitaniyu matay. Hangkan na, duun sa manga planet yan, di' pwede paghulaan. Mayta'? Matay kaw. Ung baka-baka natu' manga tau sa manga planet tabiin, wala'. Pasal, mapasu'. Allahu Akbar. Ya, yan hinang sin Allah sa lupa. Hinang sin Allah in lupa sa 2 days, biyutangan niya sa manga tubig, manga unu-unu, manga hayup, manga isda', ha, amu ini manga prutas, 2 days na isab. Para kaymu. Allahu Akbar. Bukun para sa, para kaymu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na kalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والسماء بناء. Iyatupan ta kamu laung sin Allah sa langit, sa marayaw in pagbina, unu ba ini? Pagbutang kaniya. Marayaw, wayruun makakaya inggit, wayruun hag. Wala'. Unu laung sin manga scientist, langit yaun, nakabutang, malaingkan awn biya' magnet a nagkuwan kaniya. Di' siya mahulug, di' na isab siya makataas. Ya. Allahu Akbar. Na mayta' di' ka sumamba pa Allah, wayruun ka kaus. Allahu Akbar. Okay. وصوركم فأحسن صوركم. Allah da isab in naghinang sa manga dagbus niyu. A kamuy umbus satu a pinakamalingkat a piyapangyari sin Allah, wayruun umatu. Way umatu sa dagbus, way umatu sa katalug sin baran. Wala'. Sabi niya, وصوركم فأحسن صوركم. Awn ba makabichara niyu maya, mas malingkat in dagbus sin biya' diya hayup, wala'. Kita' niyu manusiya' marayaw in dagbus niya, marayaw in tindug niya, marayaw in pagpanaw. Allahu Akbar. Marayaw. Awn ba makita' niyu makhluk sin Allah magbiyaan, mika kuwan, ganahan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kiyalasahan kitaniyu sin Allah, awn pa pakapin, awn pa tricycle, awn pa manga bisiklita, awn pa manga, Allahu Akbar, awn pa manga kotse, bang pa mag-drive. Unu na lasa sin Allah Subhanahu kaymu, tuloy bagbag di' magsambahayang. Allahu Akbar. Kaya, na yari kitaniyu biya', amu ini topic natu'. ورزقكم من الطيبات. Yan in amu in laung niya topic natu', suppose sa, ورزقكم من الطيبات. Iban, aku laung sin Allah in magri-release kaniyu sa rizki. ورزقكم من الطيبات. Aku laung sin Allah in magri-release kaniyu, magdihil kaniyu sa manga rizki. Kaya, manga rizki, apabila laung sin Allah kami miyagad kāku' sa aturan ku, dihilan ku sa rizki halal. Apabila wala' miyagad sa aturan ku, na mag-mix. Dihilan ku sa halal, iban dihilan ku sa haram. Allahu Akbar. Apabila in manusiya' kay in income niya haram, medyo critical kuwan yan. Pasal in meaning niya di' kakalasaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Allahu Akbar. Ya, yan na. Na, manusiya', awn niya tu pure halal. Irizki sin Allah kaniya. Awn niya tu mix. Ha, halal iban haram. Ya. Yan mismo laung na mayta' katu'taniyu, Suratu Ghafir, number 64. Sa Suratu Ghafir. Ha. Duun natu' nakawa' in pangan niya unu? Razik. Unu in meaning sin Razik? Siya in magdirihil. Unu in dalil niya sa Qur'an? وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ. Siya in magrizki kaymu, magdihil kaymu sa rizki. Awn niya tu halal, awn niya tu mix, awn niya tu haram. Ya. In kakritikal sin haram, malanab, malaingkan awn ulian niya. Awn epekto niya sa ulian. Kaya, in karayaw na isab niya rizki halal, dumayaw in amu ini pamilya mu, iban utuk mu, iban pag-agama mu dumayaw. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.